Om, wah, ulun Paduka Betara Hyang Hyang Ratu. Niki nanak Paduka Betara mangaran Purajma. Raya. Tatkala ing rahina mangkin, angruat sangkaning para pura nayam. Tatkala ing mas, mangda prasida menati manusa duwé. Ugra sané mangkin sedeng minakadi wara nugraha Paduka Betara. Saksana!